E hoki nei au ki aku ākonga i tēnei tau, tino kore nei i pīrangi ki te kawe i ngā āhuatanga ōkawa o te Māori, pēnei i te whaikōrero, i te karakia. Heoi anō, ka haere nei te tau, ko ētehi ākonga, kua kite atu i te wai i mua i a rātou kua pōhēhē, te peke atu ki roto kua toremi. Engari aku ākonga i tēnei tau ka peke atu ki roto i te wai kua Kua eke noa iho te wai ki ngā whatinga o te waewae. O te hunga ora, o te hunga mate. He nui ngā hua o te ako i te reo Māori. Kia kōrero pea ahau mōku anō, nā te reo Māori i kite ai au i te ara tiatia, nā te reo Māori i noho anō ai au ki ngā rekereke o ōku kaumātua, nā te reo Māori i kitea ai e au ētehi hoa i roto i te ao Māori i whakahokia mai taua āhuatanga o te whanaungatanga. Nō reira, kia kaha tātou, kia māia, kia manawanui tātou ki tō tātou reo Māori. Tino kauwhau ake nei tērā.